3 2 1 0 3 5. Kasi why vanhu loko va lava ku cheka mic va ku 1 2 1 2 1 2 1 1 3 4 5. Welcome to Gaza Nation Podcast. Amamkela ri ko va tanganedza. Ah, na xi tiva Xivenda. Ne ni Muvenda wa biko la tombo tombo ya ibva yena sale. No bula ni xi tivi Xivenda. Loko mo ni nyika chiro saseka mo ku gangisa n'wansati lowa wa Muvenda etihindzeleni n'wana vanhu loko mo ni gangisa Xivenda ni nga ti lumaluma ngopfu. Loko ku ri ke a ni gangisa hi xilungu ni hey, you look so beautiful. Dear, how are you? Hayi a ku ri rumbela pfangelo. But anyway, welcome to Gaza Nation Podcast. Guya Mashakadzi always kina hi mina hi yena waluya wa tolo. Va Guya waluya wa tolo ka ri yena na namuntlha. Hi mamukela ka episode ya vu 100 no ta jamuka loko ya vu 100 and something. Ha leyiwani a swi tivi hambi yi le ka 30 something kumbe yi le ka 20 something. Ti-episode leti hi nga ti se ti tele swinene ngopfu. But anyway, na namuntlha hi na un'wani loyi hi nga n'wi pfukula makorweni hi n'wi teka hi n'wi tisela nwani. Remember, xilo xa hina xi hi nga xi kombisa kumbe xiboho xa hina i ku va hi mpfukulela vanhu van'we laha van'wani nkarhi wun'wani a mi nga swi tivi na ku va le kwihi. Swin'wana hi ta mi landzela tinqambi tin'wani a ti tumberini leti mi kuma ku ri munhu loyi a nga ha ri ku twaleni hi ta twa ku kasi munhu i helele kwihi. Maswo swo fanisa na so na namuntlha hina van'wani hi mi tisele va-act, hi mi tisela tinqambi, van'wamabindzu, hey van'wana na van'wana. Siku rin'wana hi ta mi vitanela lava van'wamabindzu lavo xavisa miri, hi nga ta twa ku hi ta kota ku hi nga va blame ku va va xavisa miri. Ene van'wana va va blame ntsena ngo maxava va pfuna vanhu lava va hungutana swa trip rip. So but anyway hi ta va vitana vo siku rin'wana tshame na vona lava. Va landza nga ni xava nyama la xava discount. So namuntlha lexi ni tsakisaka ka namuntlha ni ri hi ye hi ya languta ku okay eka tiengele leti hi nga ku teka teka ku na engele yin'wana hi fanele hi teka hi ku a hi rini hi ya vona bolo. Hi se hi languta ku hi ya kuma ku ri ku na munhu un'wana hambi ku ri mina a ni tumbelele ngopfu mara ni tsakisa ku loko ni vona producer ya mina my photographer a ni vona yena ku va fana miza lowani lwa lwa mani loko a ri i kokwani ka mina ntukulu me ntukulu wa ka Ngoveni a mi swi tiva ku na hina hina vona vanhu va ka hina Matsonga lava va nga tisa ku cinca eka vutomi bya munhu un'wana na un'wana na. Hi vulavula hi mani nakambe namuntlha hi vulavula hi mutlangi wa ndhuma kumbe khale ka mutlangi wa le ka vo PSL ka team ta ku tala Premier Soccer ni kusuka le ndzhaku loko kha hi kula kha hi n'wi vona the one and only. Ni vulavula hi mani ke? Gesani ni nga vulavula hi mani na wo koma so misa loyi. Hi vulavula loko ni ku wa kokwani ntukulu wa ka Ngoveni vulavula Clifford Ngobeni the one and only. Mlahandzo ku nyela. Ayi minjhani? Hi pfukile. Hayi, pfukile. Hi n'wina vanhu lava? Ayi. A mara TV nghozi ngo TV pay leyi sa vanhu. Kasi mi khome so. A fanele mi vekelela xikigela le producer a tshama ehenhla ka xikigela ku fana na loko munhu a ri ku driving a movha. A Ah, swi nge endleki. Swi nge endleki ne. A mamukela ka Gaza Nation Podcast eka siku ra namuntlha. Mi titwa njhani mara? Mi tshame interview ka podcast? Ya vumbirhi leyi. Ya vumbirhi? Ya vumbirhi. Ah, mina luck ya vu 2. A chuhile ni ku ya vu 10. Ah, no, no, no. A ni munhu wa Wa swona, wa public ngopfu. Na swi tiva. Na swi mi Ngoveni mara impela? Ni Ngoveni, Mlamza. Mlamza. A hi languteni Clifford Ngobeni. Mina rin'wana vito handle ka Clifford. Rin'wana hi le ra vanhu lavakulu le. Mafemani. Mi ri kuma ku Lo thyiwa kaya. A kaya? Na ku tswariwa. Mafemani Clifford Ngobeni. It's MC Ngobeni. A kaya mi tswariwe kwini? Mi huma kwihi kaya? Ni ta hlekiwa ngopfu namuntlha. A kaya mina loko ni ku ni ya kaya i Hammanskraal. A Moela. A Hammanskraal? Kasi a mi huma la vo Giyani vo Malamulele? A ni yi tivi na Giyani, ni nge hembi. U ndleke yini? U ndleke yini kahle kahle? Va dyiwile a Joni. U dyiwe va, dyiwe papa. Papa va dyiwile. Na Ene papa vona va dyiwile. Na papa kona yi dyiwile, a yi ri kwala Hammanskraal. Kahle, ivi na papa vona va dyiwile na vona. Ah, kwalano me ni nge swi tivi, mara Mozambique line maybe kwalano. U sukela kwale ndzhaku le. Ya Clifford Ngobeni. Ya, ne. Ya, a ni swi tivi ni ya sungula kwihi, mara mo sungula masunguleni. Let's talk about your journey. Before hi nghena ngopfu ka timhaka ta swa ku tlanga ka bolo and all this stuff, let's talk about growing up. Mi kule ka muti wa njhani? Na swi twa mi kulele wa Hammanskraal. Muti lowu ni nga kulela ka wona, ku tele vavasati. Na vo sesi vanharhu. Ku va mina ni third born, ku va no gcina wa nhwanyana. So vambirhi vanhwanyana vakulu ka mina. Lo wokugcina eThekwini. eThekwini. Oh, eThekwini la u kurise na mina ni n'wi kurise kahle ku ra tekiwa. Ase mara ni nge vi sivara vhele. A ni loko ni sivara wa n'wina loko va kha va vutisa va ku sati teke a wu ntini ni teke sati ka mundeni ka va Clifford Ngobeni teke ni tisa Clifford Ngobeni phela that thing leyi na that thing phela u twa mi twa xin'wana xi ku phela ni teke n'wana boy Mchangani so ya u twa ku ri mhaka ku you know na that thing tlhwele ku dlaya tlhwele ku fika okay so loko mi ku muti loko mi nga kulela ka wona mi kule ku tele ngopfu vanhu va xisati but growing up n'wina a swi ri njhani? You can classify yourself ku ri it was fair, good or excellent? No, mina ku kula ka mina ni swi vone swi ri fair. Vatswari va mina va tirhile lava nga tirha kona. Mara loko u suka a Soweto ku na disadvantage nyana wa twisisa but ni nge complain no ku a ni kala xilo or ni kala xo mbala ni kule kahle va tirhile vatswari va mina. So but swi vula ku loko mbebula wa Mascara mi suka Mascara mi ya tshama Soweto? A ma ha ri na malembe mangani if you remember? Ni suka Hammanskraal na ri xihlangi ngopfu a ni tsundzuki no tsundzuka. A Soweto, mi ya Soweto. Ni ya Soweto. So okay. Then ku mi yini xikolweni kumbe midojini mi ya tlanga bolo? Exikolweni ni yile. Primary ya mina ni ye a Basani. Same street na laha ni tshama kona kaya. Okay. eBasani primary ni ye ni heta standard 5, standard 6 xa mina ni xi nghena a Soweto. Ni heta standard 6 ni vona ni muvhela a Cape Town. Wow. Hi laha ni nga sungula journey ya professional. Professional football player. Loko mi pasa grade? Loko standard 6? Standard 6 i grade ma grade 8. I grade 8. I grade 8. Loko ni heta grade 8 va tile va ta ni approacha va Ajax ku ri ni ta muvhela a Cape Town ta va join. A va swi vonise ku yini ku na n'wina va Ajax? Okay, ni ta vuyela ndzhaku nyana. Obviously ni tlangile bola Soweto, ni tlangela tlapa yin'wana va ku i Transit ya Boot Teenage. Okay. I tlapa le ni nga duma ngopfu hi yona a Shawela a Soweto. Papa lava va endle ntirho wun'wana wo tsakisa ngopfu ka vafana va le mugangeni. So ni move na tlangela xikwati xa Soweto. From ka xikwati xa Soweto ni tlangela xa Gauteng province. Hi laha Ajax yi nga ni vona kona I think hi 2003 kwalano. A Kimberley a hi tlanga provincial tournaments. So va ni vona kwalano va ni approach va ku ba interested. Ma mina ni nga ti byeli ku ni ta tlanga bolo. Ni kule bolo ni nga ti byeli ku ri professional ni ta tlanga. A no tlangela leswi ground ani. Lokixini tlanga for fun. Va tile vo tala vo Pirates, Chiefs ni va rejecta until kuze kufika Ajax hi laha ni nga pfumela kona. Lava mi chavisaka kumbe i mabunu lava va Pirates na Chiefs a va ku No, problem a ni ri lava Chiefs na Pirates i vanhu lava ni va vona kusuhani na professional player ta vona. So ku na swin'wana leswi a ni swi vona ni nga swi tsakeli hi ti-professional. So ni ti byela ku ri a hi bolo ne a ni ri lavi because ku na vanhu va nge va acta hi ndlela ya different towards community or vana. So ni ti byela ku ri a yi nge ni ti tlangela just for fun. Then loko va mi approach va yisa lava ku ve na ti-promise to karhi va mi promise yini so xi nga ma endla ku ze mi tshika halawa va ku mi ya Cape Town? A se ni kula nyana kwalano ni vona na situation ku ri a kaya hi kula njhani ku ri i 4 room ni mfana ni ri wexe so mele ni yima hi milenge ni tiya phela manje ku ni ta rejecta bolo ni rejecta ti-team swi nge he tirhi nkarhi wa famba. So ni teka opportunity ya ku ri ni ya Cape Town kule na Soweto ku ri ku ti fihla kahle kahle ku ri ni baleka swo tala Soweto ivi hi yona leswi swi nga ni driver ku ri ni joina Ajax. Then Ajax hi vona va nga take over timhaka ta studies ta n'wina kumbe you were doing it by yourself? Ajax phela ni ye ni ri na I think 13, 14 kwalano. Yes. Yeah. You were young, ne? Very young. Yeah, na very. Childhood ya mina a na yona ku ri ni kule ni tlanga jaratini, na yona. Mina ni tirhe na ha ri n'wana. Yeah, ne? So ni ri na 13, 14 obviously studies ni nghene xikolo xa mabunu. Ni sungula ku vona na bunu. Yeah. Na Afrikaans a ni yi tivi nkarhi wolowo, xilungu media. A swi tika ngopfu. A vo tiva the is r u coming I am. My name is Clifford. A swi tika ngopfu. I live at money. Okay, then another phela another ka that question, ne? Starting from ka mhaka ya xikolo, this interview is interesting. Hi ku you mi suka aka environment yo karhi, mi ya ka yo karhi. You are a black person meeting the white people. And loko hi languta minkarhi yaliya, yes, apartheid a yi herile, mara na swani ka ha ri na ku vanhu vanana. How was the response aka vanhu? A va mi treat njhani? A hi vulavuli le xikolweni before hi ya bolweni. Vanhu n'we a va mi treat njhani? You are a black person in Yo. the midst of the white. A swi tike ngopfu, swi tike ngopfu. I xikolo xa mabunu, ku hava na bolo, ku tlangiwi bolo, so u nge ti khomeleli u ku hayi va ta ku rhandza hi mhaka ya bolo. Ka tsutsumiwa, ku tlangiwa rugby, mele u choose u endla yini. Swi tikile, a va nga accept hi ku swi na makhaladi ya le Cape Town a ya accept kahle vanhu vontima, so a swi tikile, swi tikile, mara ndzi ni fikelela laha ni lava ku fikelela kona, va hi accepta, mara kona a ku nga ri journey ya, it was very difficult, very difficult. Like loko mi ya xikolweni se swa bolo hi laha swi nga landzeleriwi and mi approache vanhu va bolo, a swi ndlisa ku yini? A mi hetela xikolo xi huma mi ya le? Ku sungula ni loko hi fika, ni fika Cape Town, va hi tshamise ka guest house, ku ri na vatswari who was taking care of us, va ri vambirhi. A ku ri valungu? I nuna na nsati, i valungu. A va hi rhandza vona. A hi ri andlwini, I think 13. 13 wa vafana, different province, KZN, Mpumalanga, Joburg, so hi vona va nga hi kurisa. So loko hi ya xikolweni, after xikolo hi ya ankamva, i ndhawu ya bolo ya Ajax. So hi fika laha, hi endla ti-homework ta hina, ku na thichara leyi hi pfunaka ku ri hi endla ti-homework, hi heta. After kwalano gym, tlakula tinsimbi, after kwalano hi nghena groundini. All right. A ku ri vusocha ngopfu. So then after that, loko mi khe mi se mi tlanga ka Ajax, mi sungula development, obvious. Development. Then after development you went straight to the bigger team or what? Ni ye ka bigger team, mara swi teke nkarhinyana. Ajax ku ve na nkarhi yi ni release yi ku a va na ndhawu for mina ka first team, so mele na try kun'wana. Va nisa ka Santos, ni ala, no ka ni nge yi ka Santos, ni nge tshama Cape Town. A va mi yisa in the way ya loan or? As loan. Ivi ni ala mina, no ka hayi, ni ta vuyela Soweto. Nkarhi luwa first team a yi coacha hi Gordon Igesund. A nga believeli ngopfu ka young players and especially wo fana na mina, wo koma. Hi nkarhi luwa ni ri very skillful, ni lo cinca ka professional. So ni vuya kaya, ni ti jimela na vanghani, mara owner ya Ajax, John Comitis, a ni byele ku ri yena wa ha ta qhubeka na hakela, mara as soon as va hlongola yena Gordon, u ta ni vitana because ti-coach So ta mina. wa mi kha mi hakeriwa? A ni hakeriwe phela, ni product ya vona, va nge ni cukumeti tano. So a ku as soon as maybe swi nga teka lembe or 6 months, loko ku ve the coach a nga tirhi swona, va ta n'wi fambisa, ni ta vuya mina, hi ku se ka development a ni nga ri na space. It was a ni tirha ngopfu, I was too good for development hi nkarhi lowu. So ni vuya kaya, ni tshama I think 6 months. After 6 months va ni fonela, yena John Comitis, a ku, "Ai, misa lowu fambile, ku na un'wana u la ku ta ku vona, i Mushini Ertugral." Ivi ni teka tibeke, ni vuyela Cape Cape Town. Town. A ni fika, introducer ni mani, ni n'wi byela, a ka ngheni gym, first team, jima. Nkarhi lowu a ni ri mutlangi wa offensive ngopfu, a ni ri mutlangi wo entertainer, dribula, maswo swa tani. So yena a ni cinca ka na va position for wena ka offensive side, ni ku lava hala ka defensive. Ivi ni tivutisa, ni ku defensive ni ta yi kota na? I va ka hayi, a ni lavi mhaka, u komile, mara ni ta ku byela ku ri endla yini. A ni yi teka position liya, a ni byela ku ri a nga yi ka ti-challenge ngopfu, intercept, wena tirhisa hleketa onge u le phambili, u tlanga ndzhaku, mara so ni excela ka position liya, ivi ni sayina ka tani ka first team. Okay, emotion autograph. Ni cinca na position from there. And then how was it, a ni tivi kumbexana hi ku a mi vuyele Soweto, mara loko mi lo vuyela hala Giyani, hala Limpopo, hala ka vo hina, hala ka vo Gongongo na wihi, loko va vuya va ta a va ta ku a ixi a ya kwihi, a hi nga vulanga yini, a ku vangi na vanhu lava nga va fika va n'wi discourage when the A time? Va tele, a va tele ngopfu. Mina I think ni believe ku ri Xikwembu xi na mina na mikwembu ya mina. Ni strong ngopfu mina, ni easily discouraged, so va vulavurile, ma ni swi tiva ku ri mina na hambi ni nga vuyeli le Cape Town, mara ni ta ya kun'wana. So a swi ri kona. And ngopfungopfu ka vanhu va ntima swi tele ngopfu. That's it. Ya discourageana, a hi rhandzani. So mina a ni va byela xexeni ku ri loko no humelela muti lowu mi ni discourage, u discourage yi humaka kona, ku ta va na n'wana lava ku tlanga bolo, mi lava mina ni n'wi pfuna futhi na. Hleketana na n'wina, mi tshika leswi mi swi endla, hi sapotana as community, as vanhu vontima. Then let's talk about moving from Ajax, kusuka ka Ajax, and then ku vuye ku yiwa kwini, and then loko endzhaku ka nkarhi wo tanihi kwihi? Ka Ajax ni tlangile, I think ni tshame 10 years. 10? Ka Ajax. And then after loko se mi ta mi sayiniwe ra kahle, mi vuya ka first team? Yeah, hi 10 years. 10 years. Yeah, ka first team. Mi khe mi kapetela vanhu. Are you aware ku mi dume hi ku kapa ngopfu? Never. A na kwala loko mi fika la studio, ve te Cliff mi n'wi vitanela yini, i ta ku hi kandziyeli. Ah, swi nga endleki sweswo. Wu kapa? U kapa a no va strong, ni nga kapi, ku hava munhu wun'we a ku nze ni n'wi vavisa a huma gamini. Okay, then after that 10 years mi move mi ya ka team yini? In that 10 years ni yile ka Ajax Amsterdam, na trial ko tala ngopfu, ni ye ka nharhu, I think. Sungula ni ye for 6 months, ni ya for a month, ni ya for 3 months. Ka lembe leri laha mi le va sign, va ni sayina kona, va hlongole coach leyi ri interested. Eish, yeah. Yeah, so swi nga pasi ku ri ni sayina leyi, eve hi decide mina na ti CEO ta Ajax ku ri ni zamile Europe, a swi humelelanga, i nkarhi wa ku ri locally ni kuma better chance. So Pirates yi approacha Ajax Cape Town. My team, me ni mbakabaka mina. Hey, mara team leya n'wina, hey, ni landzelela, mi nga swi tivi swilo leswi humelelaka laya. And I love nga change. Ni ta mi byela kahle. Yeah, that's it. Okay, then you joined Pirates. Ya, ku ri 2010. Yeah, ni joina Pirates. In that year hi wina treble, hi wina ti-trophy tinharhu, ku coacha Ruud Krol. Yeah, I remember that time loko Ruud Krol afika a tshova that record, yes. Yeah, hi wina treble. The following year hi wina ti-trophy. Ni sayine 5 years ka Pirates. So ni tshame malembe ya nharhu, I think, yeah, two and a half. After kwalano ku humelele leswi nga humelela, Pirates yi va Pirates, va cinca coach yo heta ku wina treble, swilo swi vhela swi nga hlangani kahle. I think mi ta vhe mi yi basisa ka mhaka leyiwani. Ku na vanhu vo tala tshame va na that argument. Ruud Krol u lo hlongoriwa kumbe u lo tshika? U lo releasiwa, va extendanga contract. While he was doing good. Well, but nakona swi nga va swi ri kambirhi, nakona mi nga kuma ku ri yena u lo ti fambela, because swi tele leswi swi endleka laha, a va lava ku control-iwa mavoso tani, va nga n'wi nyiki opportunity ku ri a tirha ntirho wa yena. So swi nga va swi ri kambirhi. Like, is it happening really kasi aka ti-teams, not only aka Pirates, leswaku va ku na coach, mara kuma coach ya kona yo coacheriwa hi management? Swi endleka ngopfu. Swi endleka ngopfu, hi leswi dlayaka bolo ra hina, because u ta tikuma ku ri wena wa deserve ku tlanga, mara hi ku va lava Clifford, and Clifford a nga gym vhiki hinkwaro, ku tlanga yena. So hi swona leswi humelelaka team to tala, especially black owned teams, problem ngopfu. So leswi nga endla ku munhu mi nga mi suka ka Pirates, it's just because ku changiwe ti-coach kumbe there was something? Naswona sweswo, but tanihiloko ku cinciwa coach, ku ve na change ya ti-players, ku ri mani mi la tlanga, loyi a nga tlangi, loyi a tlanga ti-minutes ta nge. So mina ni nga swi twisisi sweswo, because laha ni humaka kona u tlanga hi merit, ku ri loko u tirha u ta tlanga. Ka Ajax i club ya valungu, laha ku hava ti-favoritism. So loko se ni fika hala ni vona swin'wana ku ri ayi, a swi ni tsakisi. Before na kwalano ku joina Pirates phela a ku nga ri wish ya mina. Ni tirhile ya malembe yambirhi lawa ni tirhile, yi ni endleli swo tala, mara ku nga ri wish ya mina, a ku ri financial issues ku ri okay, Ajax yi ta tlakuka, mali leyi va nga ta ni xava hi yona. Mina ni ti lavele ku ya ka Bloemfontein Celtics hi nkarhi lowu. Yeah, but u nge overpower. And i vanhu lava nga mi teka from the scratch mina Ajax. Eh, so you have to respect that. Loko va ku byela ku ri a ni na wena hi ku tekile u ri n'wana, hi ku nyika swo tala, wena i nkarhi wa wena ku ri u U nyika return a favour. Van'wani opportunity. So ni vona ku ri ah, swi endla sense nge ni joina. From Pirates? Eish, from Pirates ya ku tikile, ivi na joina Golden Arrows. I think la a ku ri loan ya 18 months, mara ni save 6 months. Ku ve na ti-challenges to tala to ka podcast leyi ni nge swi vuli, mara it was very difficult. A ni hetanga na 18 months ya kona and A swi vuleki swi nga mi dlayisa. Swi nge ni dlayisi, se like ni humile ka swona ku ti vuyisa endzhaku, ma ni twisisa? But ku ya hi mina a hi twanani ka mina na n'wina hi malume phe n'wi malume a ni me ntukulu. A mi voni nga ku swi nga pfuna na lava ha taku hi le ndzhaku, those kind of things leswi n'we swi nga mi nga hlangana swona, ku they must expect ku ri this kind of things swi nga humelela ka vona? I ntiyiso sweswo. A ni loko ni swi vulavula ro sungula, ku ve na ti-negative comments to tala. Vanhu a va understand ku ri na wena u nga yingisela podcast, u ta va na n'wana or ntukulu or yini a nga ta tlanga bolo. Loko swi humelela swa so, u ta ku yini wa va nga hi byelanga hina ti-soccer players? Loko hi vulavula va ri bitter, why hi vulavula sweswi? Me ni vulavula rini, ma ni twisisa? And i nkarhi lowu vulavula ku ri xa nghena xi humelerile, ende hi swona swi nga hampera career, and a hi mina ntsena, ma ni twisisa? Ni nge ni mi nyika. Yeah, a ni lava sweswo ku hi tsongolanyana katsongo lexi nga fika xi mi vona nga i problem ngopfu ka vanhu va ku tala. Ka Pirates loko ni fika ni tirhile mina, a ni nga ri na munghani, na ni te ntirhweni, so a na ni kulena na laha a Joburg, so vanhu va Joburg a va gang up onge ti-outsiders, ene mina ni xaviwile ka Pirates, a ni tanga as free agent, ene na mali yi different, so a ku ri na ti-division to tala ngopfu. So sungula kwalano, kuma loko u tlanga, ni nge vuli mavito ya vanhu, u tlanga na munhu a midfield, yena munhu wa yima a nga ku pfuni. Loko u hela game, u ya vulavula na a higher person a teamini ku ri misa lowu, loko ni tlanga na yena a ni tlangi kahle, n'wi humeseni ni faka misa wange. Loyi a favor yeah. So swi sungula kwalano ke ku va na problem, so ni vona ku ri ai, swi nge tirhi. Ni tlanga namuntlha ni kuma man of the match, next week a ni tlangi, va ni vuyisa ni tlanga ni kuma man of the match, mara vanhu lava tlangaku a va kumi recognition leyi ni yi kumaka. So ni approacha management, ni ku ai, the way swilo swi nga hi kona a swi fani ku ri mi ni nyika mi ni tshika ni famba hi loan, na tirha kun'wana, ku ri loko mi ni need ya back mi ni kuma ni ri a higher level, ni ri on peak. So u nge ni onhe kwalano ku ri oh, loyi wa tivona, loyi u tiva ngopfu, a kasi va nisa ka tlapa leyi va yi controlaka na vona. Golden Arrows, fika le a ni tirha 6 months. Hawu, loko ni ku na vuyela second 6 months, ni kuma flat yi khiyiwile. Mina ni senderiwe schedule ku ri pfula rini, se ni twa hi ti-team ku ri hey, mundzuku ya pfula. Mina ende na ha ri laha Joburg, so no teka movha, no ku ni fika Durban, no ku ni pfula flat, cinciwe locker. Kasi likely na munghani Stanton Lewis, ni n'wi fonela, ni ku hey, ku humelela so na so, nge ni tlela ka wena. Hayi, ni fika ni tlela, ni ya gymini, hawu, uniform do ku hava ya mina. Loko ni vutisa manager ku ha wena phela ni ri a wu belongi laha, a ya ha ri na mali yo ku hakela, a hi na yona, a yi ku afford. So ni ku ey, Pirates and ya pfula the following day, vanhu lava ni tela hi clever. What if va lava ni nga attend one of the two openings, ivi va ku ni bridge contract, va terminate? Ni suka futhi eDurban, driver, ni ku vuyela Joni, fika ni report ka Pirates. Ni jima second first day. Second day manager ni landi ka u lava yini la, hi ku si wena u belonga ka Arrows. Ni ku Arrows yi ri a ya ha ri na mali yo ku ni hakela since ni ri ka loan. The automatic thing i yini? I ku ri ni vuya ka mother club, a ni contract ya mina hala. A ka hayi, famba ofisini. Fika ofisini, va ka hayi, wena u fambe outright, u terminate contract ya wena ya Pirates ku ri u ya teka liya ya 18 months. Ni ku swi kona sweswo mara. Yeah, that's very touching. Like, I think that's why niko a hi fostela ku swi vula. It's very painful and touching ya ku swi vula ku swa ha hi vuyisela laha ka ku even hina self, hina vanhu va ka ntimeni, a ha ri na that tribalism hina self. Too much. Mhaka ku lo i Mchangani, I think hi bo hi I swi think ni vula. fele swona na swona. Yeah, that's it, because loko u languta hi vatlangi vangani va ka hina va Matsonga va nga kona lomuya ka ti-PSL and whatsoever, I think va fika va pfaliwa ngopfu swo fanisa leswiwa, because we see it ka mhaka leyi. But what can we say? Only God knows, and we are sorry about that. Mara this thing, it's a lesson aka lava ha ri ku teni, because ku na vanhu vo tala lava nga ku teni and they can play well. We do have them. Nkarhi wun'wani hi va nga ri na tona those opportunities. So does it mean ku ri career ya n'wina yi vhe hela kwala? No, a helangi kwalano. Ni ye court for the whole year, ni nga tlangi, ni nga hakeriwi. So but a court ni vona ku ri vo ni draina matimba. A ni vona va na ti-funds, mina leyi leyitsongo ni nga na yona yi ta hela and then kumi income because va freeze everything. So after a year ni tibyela ku ri na vatswari va mina va ni tshamisa hansi, va kaya u tshika, Xikwembu xi kona, tshika swilo leswi, u ta vona ku ri xi ku vekele yini after la. Ivi ni yi tshika case leyi na mali yo tala ya 3 years, ni yi tshika, ni sungulela hansi. Loko ni ku ni kokota hala, ku pfariwile, kokota hala, ku pfariwile. Ni ku hayi, va gawu wena ni ri u ve na case ya so na so, so hi nge ku teki. Ni ku mara yi hundzile. Va ku hayi. Ni tshama lembe ni nga tlangi, ku fika nkarhi Black Aces yi inquire hi mina, Mpumalanga Black Aces. Ni ya va ni assessa, va ku hayi, va ni tsakela. Na vona va ni vutisa, va ku eish, case liya ku humeleleni? Ni va hlamusela, va ku hayi, hi nge ya kombela ku ri hi ku sayina. Ka Pirates? Ni nge vuli, nge ha kombela, maybe Arrows, maybe Pirates, a na hi swi tivi. Va yile va kombela, va vuya, va kaya. It's But fine. yeah, after ni tshamile ni nga tlangi bolo, ni nga ri na salary, ni dya lexi nga save xona, ni ri frustrated ngopfu ngopfu. That's why ni ku ma vona ni khensa Xikwembu na mikwembu ya ka ngoveni a yi ni khomi strong la. Munhu a hleketa na ku ri ei, xa Xikwembu xa exista mara. So after that you played kwala ka Mpumalanga Black Aces? Ya, ni tlangile 3 years. The third year ni va na injury leyikulu, ni a ni tivi hi Xitsonga ni ta ku yini, Achilles yi rupture. So ni tshama, ivi va vuya ka mina, va ku ai, wena u loyal ka hina, ya swi tiva ku humeleleni, mara hi ta ku nyika contract loko u hola. Kasi va ta cinca coach, va tisa mani, Muhsin Ertugral. And Muhsin Ertugral loyi a ni ri na yena kwi ka Ajax. U ni kurisile. For 10 years, yes. A ni kurisa, a ku ni tlanga bolo ku ri ni ta cinca life ya family. Ni n'wi kuma kwi ka Arrows. Loko swilo swi beda ka Arrows, a ni langutise so, hi laha ni vonaka ku ri munhu wa n'wi tshembi. O a ri kona le ka Arrows? Hi yena, na yena tenita futhi, because hi tshame hi tirha swin'we. Ajax, yes. Ma na yena ni nge n'wi blame, a ni a protecta Ntirho wa yena, xikhwama. Xikhwama xa yena. So and then laha ka Mpumalanga, loko mi hlangana na yena ku le U ni kume lahaya. Ene mele ni renew. A ni va byela ti-owner, ni ku swi nge endleki, na swi tiva. Ni va byele before ku vulavula, ni ku swi nge endleki, a nge pfumeli. I ntiyiso, swi nga endleki. Ivi hayi, ni fambe kahle, a hi holovanga, hikusa ni swi tiva ku ri a nge ni teki. A ni ku na history liya, munhu loko a tiva u endle xa wrong, wa tiva na a nge ni langutisa xikandzeni. Se a ka ha tlangiwangi bolo? Ni suka ni Ekaya ka tlanga wena. Ni ye kwihi after kwala? Ni kuma hi University of Pretoria. AmaTuks, so ni tlanga kona. Ni tlange I think 4 seasons la. Hi laha ni nga tshika bolo kona, I think 2 years ago. I can't. Khale hey, loko ni No, tolovele 2 years. ku tlanga. 2.5. Alma Yeah. sweswi mi tlanga leswa ma-croc. Masters, a ni se va croc. Masters. Masters. Yeah. O ku na masters, ku na ti-croc. Ku na Ma-croc lama makulu va Dr. Khumalo. Ngopfu, eh. Oh, okay, I see. So I'm gonna na ku mi vutisa question leyiwa kumbe xivutiso lexiwa ku ri ku ya hi loko mi tshame hansi mi langutini, will you say ku ri football yi mi pfunile kumbe yi mi onhelile for your future or whatsoever, loko hi kha hi languta all the journey that you took? For mina ku ri na ha ri kona bolweni, na ha lava ku cinca swa bolo, a yi ni onhelanga, a ni yi kwatelanga bolo. Ni yi ni nyike life yin'wani na mina self a ni nga ta ti nyika na vatswari va mina. Ni fambile matiko, ni hlanganile na vanhu, ni akile. A ni nga ta swi endla sweswo loko ku nga ri bolo. So bolo yi Mi ni tekini pfune ngopfu. Mina nsati a ni twa ku ni akile. A ni tekile. Ni xavile movha, mi tekile laha a mi A ni tekile. tekile, so ka swi nga fambanga hi ndlela. A na u tiva. Nah. Mujolo u ngo si A nga ri mujolo. A nga ri mucato, mucato. Hayi, a ni tekile na vana vambirhi emucatweni. And va rhandza ngopfu vana va mina and yeah, hi kurisa Ku na vana. lava nga tekela n'wina ku tlanga bolo, ku na Xifanetana xa mina na nhonyani. Na mfana. Na mfana wun'we, nhonyani u le Germany na vana va munharhu. O mi kurisile. Hi kurisile. Lowun'wana wa mfana u na 15, yena a tlangaka bolo. So would you say mo ni vutisa swivutiso no ya ku heteni leswi a swivutiso swa yena, but eish, we had a great interview na le ka part two ha ta mula, then lava check ma bolo yi na mali. Ntiyiso. Fana na va rini, corporate, we can't say corporate na mali for everyone. Na bolo a yi na mali for everyone, because u ta kuma munhu o holaka 5000 mara mi endla ntirho wun'we, wena u hola 30 000. So ma vona, we can't say ku ri na mali. A South Africa u nge tlangi bolo u retire u hanya same lifestyle. Swi nge endleki. Ene aka bolo ku hava pension? Ku hava pension. Va ku nyika mali hinkwayo, like loko u humini va ku kumbexana blue card? No, swi huma ka wena. A Europe swi kona ku ri va teka hi certain percentage. That's why ni ku laha a South Africa ya vuyiselana ndhawu. Loko u huma bolo na wa ha Bolo i xa hina, xa vanhu vo ntima, ende ku hava luwa a ze a ku i nge hi endla so for soccer player, ku ri loko hi n'wi nyika 50 000 for 5 years, hi teka 10 000 or hi teka half. Hi laha va nga ta dyondzisa vafana va bolo or ti-soccer players ku ri lifestyle, you need to live in a certain way. So u nge blame munhu, because hi blame ngopfu ri ha va dya mali, no ku nyika wena 100 000 sweswi. So bo Ma ni twisisa? Yeah. So it's just i generational xi lexi. Yes, so but ku na swin'wana mi swi endlaka kumbe mi nga tshama mi swi endla besides swa bolo? Ha, mina life ya mina ku ri bolo. A ku ri bolo. Ku ri bolo sweswi, na sweswi na vuyela bolweni, ni pfuna swihlangi around Soweto, because na mina ni pfuniwile. Ni nge flateri no ku hayi, a na ha lavi ku pfuna vanhu. No, thank you very much for your time. Khensa swinene ngopfu the experience leyi mi nga hlangana na yona. I think this podcast ni ta yi hlohlotela ku yi languta ngopfu na hi vanhu lava va bolo, va yi langutela, ni vula lava va ha taku, because unfortunately a ni valangi swa xikipa xa Emmanuel FC. We do have the team a kaya, ku na team ya Na yi Emmanuel tiva. FC. Ma yi tiva Emmanuel FC? Ku na xifanetana ni xi tlangelaka Emmanuel, Mukasi. Eh? Mukasi. Yes. Moses Mukasi. Yes, Moses. Xifanetana xa mina. That's it. And one day ni fanele mi taka ni mi yisa le mi va trainer, ma trainer va fanele va fit, va fanele, and we are number one naswona le ka ABC Motsepe va swi tiva no. Yeah, that's good. Emmanuel FC. So leswiwani swi ndlela ku vanhu vo tala va fanele va dyondza, especially vanhu lava hi lavaka va dyondza lava vo va lavaya siku rin'wana loko vo va kwale ve ri kwini a club house vo hi pfulela this podcast, then they must know ku ri va hlangana na yini. We do have people like mo ni mi nyika xikombiso hi khe hi hetesa, a hi na vanhu lava va nga produciwa from kwale ka Emmanuel, like ku va Muxe, sweswi ku na Rover ka Black Leopard, then ve va ya jika le va vuya, and na vo va na hlangana na some of other. Challenges leti n'we mi ti kombisaka. Now they came back again la. So I think vanhu va fanele va swi dyondza, va swona swi amukela ku ri this kind of thing swi kona, na ku vanhu va fanele va dyondza ku if you are playing or na talent, we must do something again. Na loko swi tsandzana, then we must having something like ku vula ka un'wana na yena kona ka podcast, Victor Hlungwana, a ku nkarhi lowu a ri referee, a ku mali yi nghena ngapha na ngapha, a ku loko ni nga ku refeni ni nga Rand Water nghena mali hala na. So that's great. I mi navelela mikateko. Marito ya n'wina ya ku hetelela aka vanhu lava va ha tsakelaka ku yisa tinyiko ta vona emahlweni. Vanhu vo ntima, hi hope hi twanana, hi va patient, hi nga helelani ni mbilu man. Hi suka kule as vanhu vo ntima. Hi ta fika la hi ya kona. Na vanhu va bolo, one day va sapota ti-supporter ta bolo na n'wina mi pfa mi khiya mu ka mi ye stadium, mi boycota ti-club. Hi laha swilo swi nga ta cinca kona. Vanhu va fanele va khomiwa kahle. Yeah. Yeah, I think that's a great thing. Thank you very much, mlandzi wa ku nyela. Omesiya ti nga goli. Dankie. Khensi. Hi sweswo swa madyambu ya siku ra namuntlha, hi gimeta kwala na Clifford Ngobeni, the former PSL kumbe professional player. Ya na yena hi va vonile ku kandziya u ti hembela n'wana wa vanhu. Keep on subscribing, ha ta mi nyika vanhu vo tala swinene ngopfu. This is Gaza Nation Podcast, ri perile.